Diolch i ni wedi o. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti dywallt ysbryd arno mi, i ddod i'n plith, i argyhoeddi ac i galanogi. Te'r gweithiau ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau ein gwasanaeth trwy ganu'r carol, rhif 21, o deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n Duw. Rhif 21 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd-gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau'r mis, sef Ionawr yr ail ar 15, Ionawr 17.
Nos y fori fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa Nadolig, felly croesawu'r Nadolig. Fydd yn cael ei gynnal yn hwyr yn y nos am 11:15. Ac felly'n gobeithio yn bwriadu gorffen yr oedfa o gwmpas hanner nos mwyn i ni groesawu'r Nadolig. Ac hefyd, y bwriad yw fydd yn fyw ar y we hefyd. Yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fydd Mr Brian Jones yn pregethu. Nawr wrth i ni cymryd y casgliad gen i gael ni tra'r un heistedd Carol rhif 13. Bydd awyn darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Micah, a'r 5 benod. Nawr, os dowch chi o hyd i llyfrau fel Ezekiel, ac yna mae gyda chi Hosea ac Amos, Jonah, ac yna ddim yn bell Micah, tua diwedd yr Hen Testament. Penod 5, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr awr hon fyddyna merch y fyddin gosododd gynllwyn i'n herbyn trawant farnwr Israel a gwialen ar ei gern. A thithau Bethlem Ephrata dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jwda, eto honno ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Yr hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Am hynny y rhydd i fe hwynt i fyny hyd yr amser y darffo i'r hon a esgoro esgor yna gweddill ei frodyr ef a ddychwelant at feibion Israel. Ac fe a saif ac a bortha a nerth yr arglwydd yn arfer chwgrwydd enw yr arglwydd ei ddiw a hwy a drigant canis yr awr hon fe a fawr heir hyd ei thafodd y ddeiar. A hwn fydd yr heddwch pan ddel yr Assyriad i'n tir ni a phan sathro o fewn ein palasau yna cyfodwn yn ei erbyn 7 fugail ac 8 o'r dynion pennaf. A hwy a ddinistriant dir Assyria a'r cleddyf a thir Nimrod a'i gleddyfau noethion ei hun, ac fe yn hachub rhag yr Assyriaid pan ddel i'n tir a phan sathro o fewn ein terfynau. A bydd gweddill Jacob yng nghanol llawer o bobl fel y gwlith oddi wrth yr arglwydd megis cawodydd ar y gwell glas, yr hwn nid eris ar ddyn, ac ni ddisgwyl wrth feibion dynion. A gweddill Jacob a fydd ymysg y cenhedloedd yng nghanol pobl lawer, fel llew ymysg bwysfilod y goedwig, ac fel cennau llew ymhlith diadellau defaid, yr hwn pan eil trwodd a sathyr ac a ysglyfaetha
ac ni bydd a chi bydd. Dy law oedd yr chefyr yn erbyn dy wrthwynebwyr, a holl elynion a dorri'r ymaith, a bydd y dwthon hwnnw, medd yr arglwydd, I mi dorri ymaith dy ferch oedd ganol di, a dinistrio dy gerbydau. Toraf hefyd I lawr dinasoedd dy wlad, a dymchwelaf dy holl amddiffynfeydd, a thoraf ymaith oedd law y swynion ac ni bydd I ti ddewiniaid. Toraf hefyd I lawr dy luniau cerfiedig, a thelwau oedd blith, ac ni chei ymgrymu mwyach I weithredoedd y ddwylod y hun. Di wreiddiaf dy lwyni oedd ganol hefyd a dinistriaf dy ddinasoedd, ac mewn dig a llyd y gwnaf ar y cynhedloedd, y fath ialedd ac na chlwsant. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch I ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall I ddod ger dy fron, I ddod i'r di, I alw ar dy enw, I alw arna ti o Dduw I drigarhau wrthym, ac I ni yn gwybod o Dduw bod yna groeso, I ni'n gallu dod yn hyderus i'th gwmni gan ein bod yn dod nid oherwydd unrhyw beth I ni wedi ei wneud neu wedi llwyddo ei wneud yn ystod ein bywydau gan nad oes gennym unrhyw beth I ddod ger dy fron. I ni'n dod yn waglaw, ond I ni'n dod trwy yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma ac iddo ennill ein hiachawdwriaeth. Fe dalodd y pris yn llawn ar gyfer ein rhyddhau ni o gaethiwed pechod, ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti. Mae trwy yr hyn a wnaeth ef I ni yn sefyll o'th flaen di heddi, ac I ni yn diolch am y fraint o gael dod I ganu dy glodydd, I geisio dy wyneb, ac I ni'n gofyn o Dduw y bydd dysbryd I ar waith yma yn agosau at bob un ohonom ni yn dod I gyffwrdd â pob un enaid yma yn unol a'n sefyllfa a'n hangen ni o Dduw. I ni'n gofyn I ti I ddod ar rhai sydd yn bell o dy bethau di, trwy dy ras a bydde di'n agor ei llygaid I weld ei hangen am waredwr. Ac o Dduw, os oes na rhai yn mynd trwy adegau o bryder ac ofnau, ac ansicrwydd I ni'n gofyn I ti ddod I gysuro rheini. I'n gofyn I ti o Dduw I beri fydd calonau bob yr un ohonom yn cael I cynhesu gyda'r ystyriaeth o'r Efengil, yr hyn yr wyt ti wedi ddarparu ni trwy anfon dy fab i'r byd yma. I ni yn diolch bod y dy fab wedi dod yn ifydd ac yn wirfoddol ei fod wedi rhoi ei hun yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, yn gwybod fod y groes yn ei wynebu a'r holl flynyddoedd hynny ar y ddaear yma o Dduw, ac eto yn gwybod y bydd yn gwynebu dy ddigofaint di, y bydd yn gwynebu y tywyllwch hwnnw pan y bydde di yn troi dy gefn arno ef ac yn I gosbi ef am ein pechodau ni. I ni yn diolch I ti felly am yr Efengil sanctaidd, ac I ni yn gweddio Dduw y bydd yr Efengil yma'n cael ei chyhoeddi ac yn cael ei dderbyn yn ein gwlad ni unwaith eto. O Dduw, mae hyn yn anodd I ni I ddychmygu, ac maddau ni o Dduw ein bod yn ffeindio hyn yn anodd I ddychmygu'r dydd pan y fydd y wlad yma yn gallu dod I gredu ac I addoli enw'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, rho'r ffydd hynny ni I ddisgwyl, I ddeheu am y dydd pan y bydd ysbryd I yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti I weithio unwaith eto yn y dyddiau yma. Yn y dyddiau yma'n arbennig o Dduw wrth I ni agosau at y Nadolig. I ni yn gofyn I ti wrth I bobl ddod ynghyd ac I cael saib o prysurdeb dydd arferol. Ac o Dduw prysurdeb gwahanol efallai, ond y mae yn wahanol. Ac wrth iddynt ymgynnull yn eu teuluoedd a'i cyfeillio, byddant yn cael yr awydd hwnnw sydd wedi cael ei blannu gen I ti I ystyried pam y dathlu, pam I ni wedi dod ynghyd, ac bod rhaid bod na fwy I fywyd. O Dduw, I ni yn gofyn I ti I weithio felly, ac yn gofyn am ein hoedfawn arbennig dros y cyfnod yma, y byddi di yn peri y bydd pobl yn dod i'r oedfa, neu hyd yn oed o Dduw yn gwrando ar y we, ac y byddi di yn gweithio yn ei colonnau trwy y ffyrdd yma. Felly o Dduw tyrd, gweithio ni'n plith, bendithio ni nawr diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg, rho nerth I ni I daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu Caro Rhif 28, I noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlem dref. Caro Rhif 28 gen I sefyll i'w chanu. Wyn testyn o Micah'r 5 benod ar ail adnod. Micah penod 5 ar ail adnod. A thithau Bethlem Effrata dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jwda, eto honno ti y daw allan I mi un I fod yn Llywydd yn Israel. Hwn roedd ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Nawr, roedd pobl Israel yn wynebu cyfnod orthrwm, cyfnod o ddarostyngiad a thrieni, ond hyn, gallant edrych yn hyderus tuag at y dyfodol, oherwydd yr oedd gair Duw yn llawn a ddewidion i'w bobl. O'r dechrau hyd y diwedd y mae'r ysgrythyr yn llawn a ddewidion. Ac y caledwch yma roedden nhw yn mynd I wynebu y cyfnod hir o dywelwch o glywed llais yr arglwydd, yr oedd na ddewid yn cael ei rhoi i'w bobl, byddai un
yn dod i'w hachub. Dyna i chi gyfnod. Cyfnod yr oedd orthrwm ac pryder yn gwynebu'r bobl, a mi pechod hefyd, ac yn gwybod bod yn gyfnod anodd, ac eto yr oedd yr addewidion yma yng Nghaerdydd bod na un yn mynd i ddod i'w hachub. A bydde cyfnod o ormes yn dod i ben. Bydd ei gelynion yn cael ei gormesu a byddant fel pobl yn mwynhau achubiaeth. Ac felly pan yn clywed geiriau o ddewyd, fi'n siŵr mi fydden nhw wedi efallai rhai mwy ysbrydol yn eu plith, yn ffeindio'r cynnwrf yma yn eu celonnau, meddwl y mae un yn mynd i ddod. Yma yna gyfnod gwell yn mynd i ddod. Efallai bod e'n rhoi rhyw fath o ddarlun i ni, falle o'r rhai sydd yn gallu ceisio ac yn mynd trwy cyfnod anodd. Ond eto falle'n dod i un oedfa rhyw bryd, neu'n gallu cofio ac yn gwybod bod yna ddewyd, a ddewyd yn cael ei rhoi i'r ceisiwr. Bod yna gyfnod gwell yn bosib, bod yna un wedi dod. Efallai gallwn ni edrych felly ar y cyfnodau yma. Mae'r ysgrythur yn llawn o ddarluniau o iachawdwriaeth. Ond pan mae yna ddewyd yn cael ei rhoed, mewn bywyd o bob dydd, pan i ni'n clywed rhywun, falle ni'n ymddiried ynddyn nhw, rhywun i ni'n ei parchu, pan mae rhywun yn addo i ni, fydd popeth yn iawn. Mae fel mam neu tad yn dweud o'r blentyn, fydd popeth yn iawn. Mae yna rhywbeth am y geiriau yna, pan i chi'n clywed nhw'n dweud oeddech chi, paid a phoeni, fe fydd yn iawn. Ac os ych chi'n ymddiried ynddyn nhw, ac ych chi'n hyderus ynddyn nhw, mae e'n dod ar ryw gysur i chi, eich bod chi'n gwybod bod rhywun o'ch plaid chi, bod yna rhywun yn sefyll tu ôl i chi ac yn dweud, paid a phoeni, fe fydd yn iawn. Ac mae e'n llenwi chi gyda gobaith ac yn gallu rhoi rhyw gadernid i chi falle lle gynt yr oeddech chi yn bryderus ac yn ofnus, ond yn llenwi y llygedyn bach o leini yna, oherwydd y gobaith bod rhywun wedi rhoi addewid i chi. Ac eto, i ni'n sôn am bobl teulu neu cyfeillion mor aml, yn gallu gadael chi lawr, a ddim mewn sefyllfa bob tro i wneud yr hyn maen nhw'n ei ddymuno, ac mae'r addewid ddim bob tro mor gadarn ac yr oedden ni yn ei ddymuno, ond nid felly fan hyn. Mae'r ysgrythur yn llawn addewidion, ac dyna beth sydd yn gwneud yr Hen Testament mor rhyfeddol. Pan i ni'n darllen yr Hen Testament, a chi'n darllen adnod fan hyn ac adnod fan draw, a maen nhw dros y lle i gyd. Mae yna broffwydoliaeth yn cael ei wneud, mae yna addewid yn cael ei wneud, ac mae yna sicrwydd, mae yna gadernid. Hyd yn oed gyda ni, i ni'n gallu edrych yn ôl ar hyn, yn gwybod bod y proffwydoliaethau a'r addewidio yma wedi digwydd. Fe gafon nhw i cadw. Mae'r prawf yno, mae'r ysgrythur yn llawn o'r prawf, ac felly pan ni'n darllen yr Hen Testament, mae'n rhoi rhyw fath o elfen o gynnwrf pan ni'n darllen. Pan chi'n darllen y cyfeiriadau yn yr Hen Testament, yr adnod yma, Thithau, Bethlehem, Ephrata, cannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu ddod, gafodd y geiriau yma i ddweud. Sut ych chi'n esbonio hwnna? Dyw pobl ddim yn gallu esbonio fe. Dyn nhw ddim eisiau esbonio fe. Dydyn nhw ddim eisiau dod lawr y trywydd yma, achos mae gormod o ofn arnyn nhw, does? Os ych chi'n siarad gydag unrhyw un ynglyn â'r peth yma, does dim ateb ganddyn nhw. A rai sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol yn sicr be maen nhw'n wneud, claddu pen yn y tywod ac yn gobeithio anghofio popeth amdano fe, achos maen nhw'n gwybod o bawb mae gwir yw'r peth. Ond maen nhw'n rhedeg i ffwrdd gymaint ohono fe, maen nhw'n meddwl, dwi ddim eisiau clywed bod hwn yn wir, achos os yw e'n wir, gwai fi. Mae colledigaeth sicr yn fy ngwynebu fi, felly gai feddwl nad yw e'n wir. Beth am i ni beidio meddwl am y peth? Beth am i ni beidio ystyried y peth? Bod cannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu cael ei eni, fod proffwydoliaethau a ddewidion, bod na un yn mynd i ddod. Ac os oes na bosibilrwydd bod hyn yn wir, mae e'n codi dychryn arnoch chi. Ac eto gyd, mae e'n wir, achos mae'r ysgrythur yn llawn proffwydoliaethau sydd wedi cael ei cyflawni. Ac addewidion. Ond pan mae Duw yn rhoi yr addewid, i ni'n gwybod bod e'n rhoi rhyw gadernid rhyfeddol i ni. A pan ni'n darllen geiriau fel hyn, mae e'n anhygol. Y cadernid y mae'n rhoi i'r Cristion. O ble ni'n sefyll. Dyna chi safle cadarn. Does neb fwy cadarn nag oes.
na'r Cristion. Hyd yn oed ni'n edrych arno ni heddi, mae'n edrych yn wan yng Nghymru yn diwedd y ffydd Gristnogol. Ond dyw e ddim yn wan, achos y mae Duw tu ôl y cyfan, y mae yn wir, gwirionedd yw'r Beibl. Does dim cwestiwn am y peth, mae'r prawf yno, mae'r ystadegau gyd yno. Does dim eisiau ni treulio gormod amser ar y peth, achos mae yna. Allwn ni ddweud, os ych chi eisiau ni brofi, beth darllenwch y gair drosoch chi eich hunan. Ond allwn ni gyhoeddi fan hyn, gwir yw'r gair, ac yn heiddi pob derbyniad. Mae'r addewidion yma, a dyma un arall i chi. Hoffwn ni felly yn gyntaf edrych ar addewid tragwyddol. Dyna pa mae mor gyffroes. Mae adeg yn Nadolig efallai yn adeg llawn cyffro. Mae'n adeg cyffroes. Ta beth adeg hyfryd yn diwedd pan ni'n rhoi anrhegion i'n gilydd ac yn gallu dod ac yn cael bwydydd gwahanol a'r cyffro. Dwi'n licio pob peth sydd yn ymwneud gyda Nadolig. Dwi'n credu bod yn amser hyfryd i weld y byd yn ei tristwch. Yn ei gweddill y flwyddyn, mewn bywydau o orthrwm a tristwch a pob math o broblemau. Ond am un diwrnod o leia, maen nhw'n dod ynghyd, ddim yn meddwl efallai mae'r rheswm y cywir, ond o leia, bod nhw'n cael diwrnod lle maen nhw'n gallu bod yn neis i'w gilydd, a rhoi anrhegion i'w gilydd, a bod yn garedig i'w gilydd. Ar y lefel yna, mae'n hyfryd, ond mae rhywbeth lawer mwy tofn yn does, i'r Dolig, i'r Cristion. Mae yna gyffro hyd yn o'r lefel lot yn uwch. I ni'n sôn am gofio gen i Iesu Grist. Ond beth sy'n neud y wir yn gyffroes yw mae'r addewid yn dragwyddol. Ac yna'n ail, hoffwn ni symud ymlaen at mae'n addewid o iachawdwriaeth yma ac yna'n drydydd ac yn fyr addewid o fuddugoliaeth. Dyna chi addewidion. Mae'n addewid tragwyddol, mae'n addewid o iachawdwriaeth, bod chi'n cael eich achub, ac mae'n addewid o fuddugoliaeth. Yn yr adnodau o gwmpas y testyn, mae'r pwyntiau yma i gyd yma. Gyda chi'n edrych yn gyntaf ar yr addewid tragwyddol. A thithau Bethlehem Effrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jwda, eto ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad, dyddiau tragwyddoldeb. Wel, dyna chi addewid rhyfeddol. Addewid sydd wedi cael ei rhoi, allwch chi ddweud, cyn llunio'r byd. Cyn y greadigaeth. Addewid y byddai un yn dod a fyddai'n sathru ar ben y sarf. Ewch nôl i Genesis 3:15, ni'n clywed am sathru ben y sarf ac y bydd e'n cael ei frifo hefyd yn y broses. Beth yw hwnna? Y groes. Bod un yn mynd i ddod yn yr Hen Testament. Un y fyddai'n dod gyda gobaith ac achubiaeth i'w bobl. Mae yna addewid fan hyn fod ers tragwyddoldeb, ers cyn y greadigaeth, bydd un yn dod hyd yn oed cyn bod un di pechu. Nag yw hwnna'n anhygol? Ac bydd rhai yn dweud, sa'n licio hwnna, sa'n licio hwnna. Wel, grandewch, mae'r pethau hyn, tu hwnt i'n deall ni. Yr unig beth ni'n gwybod, mae Duw yn deg ac yn gyfiawn ac yn bir ac yn lan. Ond dyma i chi ryfeddodau, dyma sydd yn dangos chi, dydyn ni ddim yn gallu deall bob dim, ond ni'n gallu plygu ac addoli. Cyn llunio'r byd, fe na Duw drefnu y byddai Duw yn anfon ei fab i ddod i achub dyn. Dyma pa mor sicr yw e, cyn amser. Cyn bod amser yn bodoli. Ni nawr mewn byd o dragwyddoldeb. Nid amser, dyma amser i chi. Mae'r eiliadau mynd ar y watch. 1, 2, 3, 60 eiliad mewn munud. Cyn bod amser wedi cael ei greu. Cyn bod amser, cyn bod cloc, cyn bod eiliadau, cyn bod blynyddoedd, i ni wedi camu nawr mewn i dragwyddoldeb. Cyn llunio'r byd, na Duw drefnu, na byddai fab yn dod ac yn dod â gobaith i'w bobl. A be mae'n dweud fan hyn, a fydd yn lywydd. Beth yw hwnna? Yn reolwr ar ei bobl. Hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Ef oedd y gair. Be mae hwnna'n dweud yw, ef oedd y gair. Hwn yr oedd ei fynediad allan o. Hwn oedd y gair a ddaw o ble, o'r arglwydd. Ef oedd y Meseia, yr un a addewir ers y dechreuad, ers tragwyddoldeb, Ioan 1:1-2. Ni wedi clywed y geiriau mewn dos sawl gwaith. Yn y dechreuad yr oedd y gair. A'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw, sef Crist. Yn y dechreuad.
Fe yw Duw. Fe oedd yn datgan Duw I ni. A dyma'r addewid fan hyn gan Micah cannoedd y flynyddoedd cyn i'r Iesu cael ei eni. Mae e'n dweud, mae un yn mynd I ddod fydd yn rheoli, un a fydd yn lywydd. Oes modd gwella ar yr addewid yma'n sicr nad oes. Hwn oedd I ddod I fod yn lywydd yn ben ar ei bobl, a dyna ddigwyddodd. Yn union fel y dywedwyd blynyddoedd ynghynt. Ni'n gallu gweld proffwydoliaeth Luc adnod 31-33. A gwele ti ag ei feichiogi yn dy groth ac a esgori ar fab ac a elwi enw ef Iesu. Hwn fydd mawr ac a elwyr yn fab y goruchaf ac iddo y rhydd yr arglwydd dduw o'r seddfau da Dafydd ac e fe a deyrnasar di Jacob yn dragywydd ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd tragwyddol. Dyna chi tragwyddoldeb, does dim dechrau, does dim diwedd. Mae hwn wedi cael ei addo cyn fod y broblem hyd yn oed yn swyddogol wedi dod. Yr oedd Duw yn gwybod a fe ddarparodd e ffordd a wedi addo y bydd hwn yn dod. Dwi wedi trefnu y bydd yn dod. Fe fydd yn rheoli yn y galon. Mae yna elfen fwy na rheoli a helpu'r Israeliaid yn ei sefyllfa cnawdol daearol a'i problemau yn erbyn ei gelynion. Mae darlun llawnach fan hyn. Be mae'n dweud fan hyn? Fe fydd un yn dod fydd yn teyrnasu ar dros deyrnas ysbrydol a thragwyddol yr enaid. Ni fydd terfyn ar ei deyrnasiad. Dyna chi gadernid. Dyna chi hyder yma ni roed yng nghalon ei bobl. Y sawl a ddath yr Iesu i'w hachub, fe fydd yn peri fod yr achubiaeth yma hyd tragwyddoldeb. Dyna pam ni'n gallu dweud pan I chi'n dod yn Gristion, I chi'n Gristion am byth. Hyd yn oed pan mae Satan yn dod ag amheuon I chi. Unwaith I chi wir wedi dod i'r bywyd. A wedyn mae rhaid chi ddweud, a dych chi wir wedi dod i'r bywyd, ond pan mae gwir troedigaeth wedi digwydd, beth bynnag mae Satan yn sibrwd, I chi'n gadwedig am byth, hyd tragwyddoldeb. Hyd tragwyddoldeb, mae y tu hwn di'n deall ni. Dyna'r achubiaeth fan hyn, a mae hwn yn mynd I fod yn lywydd am byth. Arno fi, ar y deyrnas ysbrydol. Ac os chi'n dod yn Gristion, chi'n dod yn rhan o'r deyrnas ysbrydol yma tragwyddol. Nid yn unig iddo fod erioed, ond fe fydd yn parhau am byth. Does dim terfyn. Yr oedd yr Iddewon yn ceisio Meseia mor wahanol. Ac allech chi ddweud na heddi, mae pobl yn dilyn Crist gwahanol iawn ond ydyn nhw. Mae e'n rhyw o Grist allanol tymhorol dros dro. Mae lefel Cristnogaeth heddi wedi dod yn debyg iawn i'r Phariseaid ac yn y blaen ar Iddewon. Un sydd yn siwtio dymuniadau cnawdol ei hunan efallai, os ych chi'n ei cyfres o reolau ac yn meddwl, o dyma beth oedd Iesu Grist yn ei ddysgu a dyna beth ni'n trial I ddilyn. Dyna'r lefel Cristnogaeth. Mae bron iawn fel cyfres o reolau dwi'n gallu cadw ac yn bellai bod fi'n licio I cadw nhw, mae'n iawn. A dyna yw crefydd. Dyna crefydd yn ein gwlad ni a sydd wedi bod ers sawl blwyddyn. Ond nid felly yw'r Meseia yma. Y gwir fesai mae hwn yn teyrnasu yn y galon. Mae yn ysbrydol, mae'n oruwch naturiol. Nid cadw rheolau, nid dilyn cyfres o gyfarwyddiadau yw hyn, ond un sydd yn dod I reoli yng nghalon ei bobl. Mae yna ryfeddod hefyd yn y manylion yn does yn yr adnod yma. Mor fanwl yw'r proffwydoliaethau. Fe ddywedir y byddai'n cael ei eni y methlem. Mae'n agio hwnna'n anhygol. Pan ych chi'n darllen y geiriau yma, I feddwl pan gafon nhw ysgrifennu, fe gafodd Bethlem ei henwi. I enwi'r lle. Ac mae'n dweud, mae'n lle bach oedd e. A beth ydych chi wedi dweud rhywle mawr? Rhifain falle, neu beth bynnag, neu yn yr oes yma, byddwch chi'n Efrog Newydd, Paris, neu Llundain, neu beth bynnag, y llefydd mawr. Ond na, I enwi tref fechan fach dinod, a cannoedd o flynyddoedd yn dweud bydd mab Duw y Meseia, yr un fydd yn cael ei brofi I fod y Meseia, tu hwnt I bob amheuaeth, fe fydd hwn yn cael ei eni mewn lle bach. Ond mae yna ryfeddod yn yr enw. Mae yna ddau enw fan hyn, Bethlem Effrata. Dau enw ar yr un lle. Lle mae'n cyfeirio at y ffaith mae tu o fara yw Bethlehem, ond nid yw hwnna'n arwyddocaol. Dyna oedd yr Iesu,
bara'r bywyd, allwch chi ddysgu gwers fach ohono, a mynd ar hyd trywydd yna, hyd yn oed yn yr enw. Heb sôn am bod e'n fach ac yn lle dinod, mae yna gymaint o wersi yma. Effrata, yr ystyr tir cyfoethog a ffrwythlon. Allwch chi ddweud, wel ie, oedd yn gyfoethog ac yn ffrwythlon? Wel, allwch chi ddweud, roedd e'n fach. O na, o hwn, daeth yr un mwyaf cyfoethog ac yr un mwyaf ffrwythlon, yr un mwyaf enwog yn hanes y byd, sydd wedi cael mwy o ddylanwad ar y byd nag unrhyw unigolyn arall, a ddath o Fethlem Effrata. Yr oedd na hyd yn oed cyflawni'r broffidoliaeth yn yr enw. Mae yna ryfeddodau ym mhob rhan o broffidoliaeth yr ysgrythur. Maen nhw mor fanwl gywir. Os nad ydych chi'n Gristion yma heddi ac wedi penderfynu nad yw'r pethau ma'n wir, gai ofyn i chi esbonio hwnna i mi. Esbonio hwnna te. Bod e wedi cael ei eni ym Methlem Effrata, fel y gafodd ei broffwydo. Gydewch ni symud ymlaen. A ddewid iachawdwriaeth adnod 3. Am hynny y rhydd fe hwynt i fyny hyd yr amser y darffoir hon a esgoro esgor, yna gweddill ei frodyr ef a ddychwelant at feibion Israel. Mae'n dweud, fe fydd na gyfnod anodd yn wynebu Israel. Ac i ni wedi darllen am hynny, ac fe ddigwyddodd o gyfnod Micah hyd genir Iesu, fi tywelwch, fi fydd gorthrwm a chaledwch, ond yna fe ddath y fendydd, ac yna fe ddath iachawdwriaeth. Bendydd pan fydd y forwyn fair yn esgor ar waredwr y byd. Dyna be mae'n dweud. Darffoir hon a esgoro esgor. Fe fydd adeg yn dod pan fydd y forwyn fair yn esgor, ac fe fydd hi'n rhoi genedigaeth i waredwr y byd. Cyflawniad y broffwydoliaeth Eseia 7:14. Gai atgoffa chi Eseia yn yr Hen Testament cannoedd o flynyddoedd cyn genir Iesu. Dyma be gafodd ei ddweud. Am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyru chwi arwydd, wele, morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Na chi sydd heb gredu, dyna chi ffyliaid. Y ffŵl sydd yn dweud nad oes Duw. Mae'r ysgrythur yn llawn proffwydoliaethau a ddewidion, ac os un o'r rhain yn wir i chi meddwl, wel, ddylen ni eistedd lan a cymryd sylw. Mae tynged fe enaid tragwyddol yn hyn, a oes na wirionedd yn y pethau yma. Beth am i fi ddarllen mwy, ac i ni'n ei weld efo hyn, yr oedd Eseia yn dweud yr un peth o Micah. Fe fydd hwn yn dod i'r byd, a trwy'r enedigaeth wirthiol yma. Dyna chi enedigaeth wirthiol. Fe ddath yr ysbryd glân lawr ar y forwyn fair, ac fe fuodd i feichiogi. Dyna chi wirth. Mae hwnna'n amhosibl, ac fe ddath yr hyn sydd yn amhosibl yn wir. Fe ddath yr ysbryd lawr ar y forwyn fair, ac fe gafodd i'r baban yma. Ac fe ddath i bwrpas, beth oedd pwrpas o hwn i ddod, i achub ei bobl o'i pechod. Yna, mae'n dweud fan hyn yn Micah, yna gweddill ei frodyr ef a ddychwelant at feibion Israel. Hynny yw, fe fydd yn peri y bydd y bobl yn dod o gaethiwed pechod i ryddid iachawdwriaeth. Fe ddaw'r Iddewon a'r cenhedloedd yn rhan o'r deyrnas nefoedd, o deyrnas ysbrydol, yn dod o dan awdurdod yr un sydd yn lywydd, yn ben ac yn arglwydd. Dyna'r addewid a'r digwyddiad yma wedi ei drefnu i'r manylun lleiaf. Mae hyd yn oed wedi cael ei drefnu nid yn unig i'r lle Bethlem Effrata, ond i'r amser, yr union amser cywir. A ddewid mae nid genedigaeth cyffredin byddai hwn, ond gen i un a fyddai'n dod â gobaith, iachawdwriaeth yr enaid, i ddod â chi o gaethiwed pechod, i ryddid iachawdwriaeth. Iachawdwriaeth yr enaid, bywyd tragwyddol. Gai ofyn cwestiwn i chi fan hyn. A ydych chi yn un o'r rhai sydd wedi profi o'r fendydd hon? Achos mae'n amlwg, mae nid pawb sydd yn profi'r iachawdwriaeth yma. Ni ddaeth Iesu Grist i farw dros bawb. Dros ei bobl
Mae'r gallu ganddo, ond i ni'n dweud fe ddath ei bwrpas, fe ddath i farw ar y groes dros ei bobl. A ydych chi yn un o'r rheini? A ydych chi yn un o'r rhai sydd wedi gweld bod chi'n gaeth i bechod? Neu ydych chi'n mwynhau pechod? I chi'n gallu dweud, i chi'n gallu dirnad y peth yma, chi'n gallu dweud, ble mae fy nghalon i, ble mae fy nhysor i, ble mae fy mwynhad i, ble dwi eisiau bod, ble dwi eisiau myfyrio, ar be dwi'n myfyrio, a dwi'n myfyrio ar bethau'r bywyd trygwyddol neu ar bethau'r ddaear yma, a dwi'n mwynhau tywyllwch y byd yma. Ac mae yn wir, ond dwi'n ni'n gweld roeddwn ni rhywle yn ddiweddar yn mynd i siopa, a eithon ni yn baned, ac yna oedd e mewn gwesti. Chi'n gwybod beth, dwi yn ddiolchgar, nad ydw i wedi cael gormod o'r profiad yma, ond fes i cael paned ac yna i'r tŷ bach a nôl i islawr y paned, a chi'n gwybod beth, oedd yn frawychus. Oedd ble roedd yna bobl yn y gwesti yma, roedden nhw wedi bod yn dathlu'r Nadolig. Ac o'ch chi'n gweld nhw'n mynd o fyna i'r tŷ bach, nôl i yfed mwy yn y llall, ac oedd y sŵn a'r gweiddi, pobl cyffredin, ond yn dod ac yn cyfarch, fy nghyfarch i, fel betaw ni'n ffrind mynwesol iddyn nhw. Helo, maen nhw'n dweud. Pwy wyt ti? Achos o'n nhw ddim yn sylweddoli beth o'n nhw'n neud. A'r iaith, a'r wisg. A dwi'n mewn paned o goffi o'n i moyn mewn lle bach tawel o bwys y tân. Ond roedd na rhywbeth yn mynd ymlaen fel fyna. Ac o'n i'n des i nôl a dwedes i, dyna dywyllwch. A dyma beth mae'r byd yn ei wneud. Nawr dyma beth fydden nhw'n wneud. Dyna beth nhw'n wneud neithiwr a nos Wener, a fydden nhw'n wneud heno, a fydden nhw'n nos falle, nos lun dwi'n mynd siŵr, achos siŵr fod mi'n gatra di teuluoedd nhw, ond fydden nhw'n wneud yr un beth yn ei cartrefi nhw, ac yna pan fydd y flwyddyn newydd yn dod rheswm arall i wneud. Dyna chi dywyllwch, maen nhw'n cymryd y pethau yma i'w cyrff nhw, sydd yn peri fod i meddyliau nhw ddim yn gallu meddwl yn iawn, a maen nhw'n gweiddi, a maen nhw'n dathlu, ac i chi meddwl, dyna i chi dywyllwch, gai ofyn i chi, ai dyna'ch bleser chi, neu a oes na bwrpas i fywyd, a oes na sancteiddrwydd, a oes na lendid, os na pethau pyr i chi'n ei fwynhau. Mae'n ddigon hawdd i ddyrnod, ond gofynnwch i'r arglwydd am helpu chi weld ble chi'n sefyll. Beth yw'r pethau i chi mwynhau? O, mae yna beryg hefyd, os nad i chi mwynhau'r pethau yna, i fwynhau crefydd. Gai ofyn i chi, os mae'n mwynhau crefydd i chi, chi'n edrych lawr eich trwyn ar y rhai sy'n dathlu felly. Ond chi'n gwybod beth, mae yna falchder fan hyn hefyd. Y rhai sy'n ymfalchio mewn crefydd. Ac yn meddwl eu bod nhw'n gredinwyr, ond dydyn nhw ddim, mae ganddyn nhw grefydd fel yr Phariseaid. Cyfres o reolau. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi profi o'r gobaith sydd i'w disgrifio fan hyn? A ydych chi yn rhan o deyrnas nefoedd? A ydych chi'n un o deulu'r arglwydd? Ydych chi wedi profi'r pethau hyn mwy nag unrhyw beth arall? Nid pawb sydd yn profi'r iachawdwriaeth yma ni'n gwybod hynny. Ond ydych chi wedi dod i'r man hynny, eich bod chi wedi gweld eich caethiwed chi, a trwy ras, bod yr arglwydd wedi cyffwrdd ar enaid, ac mae wedi dod a wedi cynnig iachawdwriaeth i chi, a chi wedi gweld eich pechod, ac mae wedi dod ac i chi wedi clywed am y groes, ac chi wedi clywed am faddeuant, ac am fywyd trygwyddol. Gai ofyn i chi, ar sail beth ydych chi'n honni eich bod chi'n gadwedig te? Falle bod yna'n ffordd arall i esbonio fe. Ar sail beth i chi'n gallu dweud y byddwch chi yn mynd i'r nefoedd? A yw ar sail yr hyn oll a wnaeth y baban bach, yr un a aned i'r forwyn fair, y Meseia hun, yr arglwydd Iesu Grist. Fel darllenon ni fe ddywedodd Esea'r proffwyd ac a eilw ei enw ef Emmanuel. Beth yw Emmanuel? Duw gyda ni. A yw Duw gyda chi? A yw yn rhan o'ch profiad chi? Petai chi'n dweud sut deithoch chi'n Gristion? A fydde hynny'n rhan o fe? Emmanuel, Duw gyda ni. Ai Duw fydde'n ganolog, a'r Iesu fydde'n ganolog, a yw yn y cyfan, neu a fyddech chi'n dweud, wel, dwi wedi mynd i capel trwy fy mywyd i, dwi wedi darllen yr adnodau, dwi wedi darllen y Beibl sawl gwaith, dwi'n gwybod ar y mynau, dwi'n caru'r mynau, dwi'n hoffi canu nhw ac yn y blaen. Ai dyna be fydde fe, llawn fi, be dwi wedi wneud. Neu a fyddwch chi'n gallu dweud, mae yr un a anfonwyd gan Dduw i fod yn Llywydd, yr un a anwyd yn Bethlem Ephrata, hwn yw'r un dwi yn ymddiried, yr un y gafodd i eni i'r forwyn fair, i'r hwn y baban bach a ddaeth ac a dyfodd
I fod yn waredwr dros ni. A yw e yn rhan o'ch profiad chi. Mae gadewch i ni orffen yn drydydd. Ni wedi gweld yr addewid tragweddol yma. Chi'n bod mae yna sicrwydd yn does. Yn wyneb holl grefyddau'r byd sydd heb unrhyw obaith, caledwch a gormes. A dim sicrwydd ydyn nhw. Yn wyneb holl dreialon bywyd, mae'r ysgrythyr yn cynnig i chi gwaredwr sydd yn dragwyddol, addewid o iachawdwriaeth. Dyna chi'r addewid sydd fan hyn. Mae'r addewid yma iachawdwriaeth wedi ei roed i ni cyn llunio'r byd. Ac yn hefyd yn olaf mae'n addewid o fuddugoliaeth. Adnod 4 a 5, grandewch. Ac efe a saif ac a bortha a nerth yr arglwydd yn ardderchwgrwydd enw yr arglwydd ei ddiw, a hwy a drigant canis yr awr hon efe a fawr heir hyd ei thafoedd y ddeiar. A hwn fydd yr heddwch pan ddel ar asuriad i'n tir ni ac yn y blaen. Wel, dyna i chi. Dyna chi fuddugoliaeth, dyna chi waredwr. Fe fydd hwn yn ennill buddugoliaeth ar ein cyfer ni. Mae'n dweud yn yr adnodau yma, fe saif ac fe fydd yn porthi. Hynny yw, fe fydd yn dysgu ac fe fydd yn rheoli. Fe fydd yn gallu sefyll yno, ac fe fydd yn ein dysgu ni, ac fe fydd yn ein rheoli ni. Fe fydd yr Iesu, y Meseia, baban bach a enir i'r forwyn fair, ond fe fydd yn tyfu, ac fe fydd hwn yr un sy'n cael ei addo ers cyn llunio'r byd. Fe fydd hwn yn dod yn un fydd yn darparu pob dim sydd yn angenreidiol, popeth sydd ei hangen arno ni. Yr un yma sydd â nerth dwyfol, yr un yma sydd yn fab Duw. Dyma'r un sy'n cael ei addo fan hyn gan Micah, fe fydd bendithion diri i'w bobl. Yr hyn oll sydd ei hangen ar gyfer yr enaid, fe fydd yn ei ddarparu popeth sydd ei hangen. Chi'n gwybod beth pan chi'n cael addewid gan rieni, neu brodyr y chwiorydd, neu ffrindiau, neu beth bynnag, a maen nhw'n dweud fi popeth yn iawn. Dyn nhw ddim yn gallu dweud yn llwyr nagyn. Dyn nhw ddim yn gallu bob tro. Maen nhw'n trial ei gorau, ond dyn nhw'n gallu dweud fi popeth yn iawn. Ond beth ni'n gallu dweud gyda'r arglwydd Iesu Grist, fe fydd popeth yn iawn. Yn ysbrydol ac yn dragwyddol. Mae pob peth yn cydweithio ein daioni ni, ein lles ni. Dyna'r addewid. Pob dim. Hyd yn oed y treialon. Dyna mae'n golygu fydd popeth yn iawn o ran na fydd problemau. Dwi'n mynd dweud hynny, ond be mae'n dweud, fe fydd yr enaid. Fe fydd popeth yn iawn i'r enaid. A be bynnag fydd yn digwydd i'n cyrff ac be bynnag yn bywydau ni yn amgylchiadau ni, mae e gyd yn ymwneud ar enaid. A be mae'r addewid yn dweud, mae pob dim yn cydweithio ein lles ni, ein daioni ni, yr enaid. Pam mae e wedi addo darparu popeth sydd yn angenreidiol. Mae popeth yn yr efengyl. Sicr mae e'n dod ar enaid yn saff i'r nefoedd. Dyna'r addewid, dyna yw pwrpas pregethu. Yw i ddod â enaid o dywyllwch i oleuni, o gafael yr un drwg i afael yr arglwydd. Dyna beth yw'r holl pwrpas, dyna beth ni'n pregethu amdano, dyna pam ni'n pledio gyda phobl i wrando ac i ymateb, o na ddewch chi, pam mae hwn wedi cael ei addo ac fe fydd yn darparu popeth sydd yn angenreidiol. Does dim terfyn ar ei denasiad yma'n dragwyddol. Fe fydd yn fawr. Beth mae'r adnod yma'n dweud? Fe fydd yn fawr yn ei holl waith. Wel, chi'n gwybod mae'n atgoffa chi o'r emyn, ond yw e. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Dyna be nath e? Fe wisgodd y natur dyn, ond oedd e'n fawr bryni. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddiangau hun. Hynod fawr yw yn awr brenin nef a deiar lawr. Ac yma i'n mynd ymlaen, gewch chi amser i ddarllen hwnna, pan fyddwch chi adre. Ond mae hwn yn fawr, dyna beth mae Micah yn dweud. Mae hwn mor fawr, canis yr awr hon efe a fawr heir hyd ei thafoedd y ddeiar, yn fawr yn ei ddaioni i bechaduriaid. Mae'n addo bod yn fawr, gallai fod yn fawr i'r rheini sydd yn treulio'r Nadolig heb ystyried enw Iesu Grist. Dyna yw gras. Dyna yw gras. Yr rhai weles i oedd yn dathlu rhywbeth, dim yn siŵr beth o'n nhw'n dathlu.
Mewn ffordd na ddylsyn nhw fod wedi bod yn dathlu, a siwr o fod ar fore wedyn ni doedden nhw ddim yn cofio bod nhw wedi dathlu unrhyw beth yn y lle cyntaf. Ond mae'r Efengyl yn cynnig gras iddyn nhw. Mae'r rhai sydd yn torri'r gyfraith, mae'r rhai sy'n llawn balchder crefydd. Mae'r Efengyl yn cynnig i bawb, mae'n fawr. Mae'n fawr i'r rhai balch crefyddol, i'r rhai sydd yn byw yn y tywyllwch ac yn y bydreddi. Mae'r Efengyl i bawb, mae maddeiant i bawb, mae'r cynnig yna. Mae'r Efengyl yno'n cael ei gyhoeddi i bob math o bobl. Dyma pa mor fawr yw'r Efengyl. Mae'n llawn daioni i'r anghredadau. Ni'n gwybod hynny, ni'n cael prawf o'r peth pa mae'r haul yn tywynu ar y digred a'r credinwyr. Mae'r glaw yn syrth ar y digred mwyn i'r llysiau a'r cnydau dyfu. Mae Duw yn dda i bawb trwy'r amser. Ond mwy felly ei ddaioni at ei blant. Mae mor dda i'r rhai sydd wedi gweld ei pechod. Os ych chi'n Gristion yma heddi, fyddwch chi'n gallu tystio i hyn. Mor dda yw Duw yn dangos i mi fy mhechod. A beth nath e wedyn, dangosodd e fi'r groes. Dyna pa mor dda yw e. Ar ôl cael eich llorio, mae'n codi'ch golygon i weld y groes. Ac ych chi'n gweld bod na un wedi cymryd eich pechod i ffwrdd. Dyna pa mor dda yw Crist. I bechaduriaid, i'r rhai sydd ddim eisiau clywed yr Efengyl. Mae'n dda i bobl sydd ddim hyd yn oed eisiau clywed, sydd wedi treulio bywydau yn gwrthod yr Efengyl. Mae wedi dod i'r rheini, mae'n mor dda. Fod yr eglwys yn edrych yn wan nawr, nid yw yn wan gan fod ei deyrnas ef hyd rhagwyddoldeb. Gwneir pob dim sydd yn angenrheidiol ar gyfer achubiaeth enaid marw. I ddod ag enaid o gyflwr o farwolaeth i fywyd. Dyna beth mae'n neud. Dyna pa mor fawr yw e. Dyna pa mor dda yw e. O afael yr un drwg, mae'n dod i'n hachub ni. Ni wedi gweld eisoes i hyn oll gael ei drefnu cyn y greadigaeth, ond trwy hanes, i ni'n gallu gweld y trefnwyd tragluniaethau fel y byddai hwn yn dod ac yn cael ei eni, ac yna byddai'n byw ac yn cyflawni'r ddeddf, ac yna byddai'n mynd yn ifydd i'r groes, ble cymerodd ein cosb yn ein lle, ac yno i ni'n clywed iddo dywall ei waed. Pam? Wel, mae adnod 5 yn dweud, a hwn fydd yr heddwch. Dyna'r addewid. Mae'r addewid wedi cael ei rhoi i ni fydd y llywydd yma, fe fydd yn darparu'r heddwch i ni. Ef sydd wedi dod â heddwch rhwng nef a llawr, rhwng Duw a dyn. Fe, Iesu Grist, bodlonodd gofynion y tad. Mae'n darparu'r heddwch angenrheidiol rhwng Duw a dyn. Sut mae'n neud na? Mae Duw wedi cael ei dramgwyddo. Ni wedi torri ei gyfraith, ond mae'r Iesu wedi cyflawni'r gyfraith yn ei lle ni. Mae'r rhaid cosbi drwy gweithredwyr, a mae'r Iesu wedi dod, a mae wedi dweud, fe gymerai'r gosb yn lle chi, fe wna i heddwch ar creawdwr, fe wna i heddwch ar tad nefol, fe wna i ddod yn eich lle chi, a fe safa i yn eich lle chi, a fe fydda i'n gwneud y cyfan, fe fydda i'n gwneud popeth yn iawn, a dyna pam dath Iesu Grist, fe safodd rhwng ni a Duw, ac mae wedi gwneud heddwch rhwng nef a deiar. Ond hefyd mae'n darparu heddwch cydwybod i ni. Mae'n elfen arall iddo. Mae ef trwy ei waed a lifodd ar y groes yn golchi pob un staen pechod ymaith. Chi'n gwybod, i'r Cristion, mae yna adegau'n dod pan ych chi'n cofio pechodau. Ac ych chi'n dechrau meddwl, a dwi wedi cael fy maddau. A di'r pechod hwnnw wedi cael ei faddau. Fe wrthodes i'r Efengyl cyhyd, a dwi wedi dod. Neu falle rhai sy'n ceisio yn meddwl, ond dwi wedi pechu, chi ddim yn gwybod yr hanner. Dwi wedi gwneud pethau fyddwch chi ddim eisiau clywed. Dwi wedi gwneud pethau, dwi wedi gwrando ar pethau, dwi wedi gwylio pethau, dwi wedi gwneud pethau. Dwi ddim eisiau hyd yn oed neb i glywed amdano. Ond beth mae'r addewid fan hyn yw, mae'n golchi pob staen ymaith. O dan y ffynon ar y groes lle mae'r gwaed yn llifo, mae'n golchi'r bydreddu pechod i ffwrdd. Mae'n golchi pob un i ffwrdd. Mae hyd yn oed yn golchi'r pechodau'r dyfodol.
Y cyfan yn golchi chi, a dim dwi'n yn golchi chi, chi ddim yn gallu weld e. Chi'n meddwl pan chi'n cael, dwi'n dweud oedd plant yn yr ysgol trwy amser pan maen nhw'n defnyddio pensil. O, da chi, peidiwch a meddwl o pensil a rwbwn yn cael gwared ar y marc. Dwi ddim, chi'n gadael llinell. Mae tudalen yn edrych yn erchill yn yr ysgol pan ni'n gweld pobl da pensil. Maen nhw'n rwbio eu camgymeriadau a chi dal i weld e. Mae rwbwn a chi gallu darllen be maen nhw wedi rhoi, y camgymeriad. Dwi'n dweud nhw, peidiwch a defnyddio rwbwn sy'n eisiau chi, dwi'n gweld be chi wedi wneud. Dim dyna beth sy'n digwydd, dwi ddim fel rwbwr, a mae gwaed Crist yn golchi'r staen i ffwrdd yn llwyr, fel nad yw Duw yn gallu gweld y pechod byth eto. Mae e'n golchi chi wynach na'r eira. Mae'n delio gyda'r cyfan, mae e'n mor dda, mae e'n mor fawr. Dyna i chi anreg, dyna chi rodd. Mae'r adnod yn Ioan canys felly y caro Duw y byd. Dyma chi fel y caro Duw y byd, fel yr hoddodd ei unig anedig fab. Fe addawodd bydde fe'n dod, ond fe ddath. Ac fe wnaeth yr hyn a ddywedir y byddai'n ei wneud. Fe rhoddodd ei fab yn brydwerth, fe adalodd y pris at yna chi bris. Fyddwn ni byth yn deall y pris. Does dim un o'n ni'n gallu deall beth yw uffern am un enaid. Ond fe ddioddefodd Iesu Grist ar y groes uffern am ei holl bobl. Na, mae hwnna, dwi un enaid mewn colledigaeth, mae tu hwnt i'n deall ni. Ond yw holl bobl, dyna chi bris i dalu am ein rhyddhau ni. A be mae'r adnod yn Ioan dweud, fel na choller, fel na eith un enaid i golledigaeth, fel na choller pwy bynnag, a gredon o ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna'r y ddewyd. Canys felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredon o y pechadur mwyaf erchill, yr angffyddiwr, yr anghrediniwr mwyaf. Yr un gafodd ei fagu ar aelwyd Gristnogol a drodd ei gefn ar y cyfan, am hanner canrif efalle, hwnnw efalle, neu falle fydd y bregaeth yma mewn hanner canrif yn cael ei wrando gan rhywun gafodd ei fagu ar aelwyd Gristnogol a fydd e'n clywed fod yr Iesu yn fodlon maddau hwnnw neu honno hyd yn oed. Y troi cefn, dyna chi pa mor fawr, dyna i chi pris y dalodd Iesu Grist, fel na cholle pwy bynnag a gredon o ond caffael ohono beth, bywyd tragwyddol. Gai ofyn i chi, ydych chi'n credu ynddo Hynny yw, ydych chi yn pwyso ar yr Iesu yn unig, yn llwyr am iachawdwriaeth. A Iesu Grist yw popeth i chi. Os nad yw yna dewch ato. Pam? Mae e'n fawr. Mae e'n llawn trigaredd. Fe yw tywysog tangnefedd. Dyna beth mae'r ysgrythur yn ei ddweud. O na fyddwch chi'n dod at Grist, yr un fydd yn rhoi'r holl gobaith yna i chi. Fe fydd yn maddau chi'r cyfan. Fe fydd yn lywydd arnoch chi. Fe fydd yn ben arnoch chi. Fydd yn rheoli. Fydd yn arwain chi. Ond dyna i chi berthynas. Fydd e ddim yn orthrwm. Fe fydd na berthynas agos. Mab a tad. Brodyr. Dyna'r berthynas. Fe fydd yn agos. Na thithau. Bethlehem Effrata. Dy fod yn fechan ymhlith miloedd Juda. Eto honno ti y daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. Yr hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad dyddiau tragwyddoldeb. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am yr adeg honno cyn llunio'r byd. Lle by'r tad y mab a'r ysbryd glân yn cynllunio ffordd iachawdwriaeth. Ac o Dduw, i ni yn diolch mai dyma ddigwyddodd. Ac fod hanes yn datgan i'r Iesu cael ei eni yn faban yn Methlem, ac fe gafodd fe gafodd ei wrthod gan bobl, fe weinidogaethodd ond yna fe aeth i'r groes yn ein lle. O Dduw, gweithio nghalonau'r rhai, y bu na rai yn dod i bwyso ar hwn, ac yn derbyn y golchi, y maddeiant, y sicrwydd cadwedigaeth. Teir dim plith, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu Carol rhif 31
Welen gwawrio ddydd i'w gofio genir seilo gorau swydd. Wele ddynion, mwy na moddion, ddont a'r hoddion iddo'n rhwydd. 31 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.